Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 14 tarík Me 2023, roibar. Arkanor tamám Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja hoddin lóti óiye dé lagatar mousóm mafoiya ókkole hóbor diyat asé dé, Khalij Bangalottú dúre doriyar mazé Mouka tufan hoi nam diyaré bicí dhoóñr mozbut tufan uggúa gúredde híanoré lagatar update diya accíl. Aijja 14 taríkor din biínna 12 bazé lótiyaré tufan íba baá cúru óiye. Foóila normal accíl, góndhaye 30 mail foijjonto forede héndilla, yárfore ehón 50 óiye, yárfore 70 óiye. Óit fare raiti óite óite góndhaye 100 mail forede héddur tes óit fare. Ar ehón ehón update mutabek Bormar mazé bicí zagat nuksan óiye dé, ér bútore hás gorí Aikkafor elakar mazé ar Membiya ar oinno oinno elaka ókkolor mazé bicí boro nuksan óiye, hás gorí Aikkafor mazé eddúr foijjonto tes boiyar baiyé dé, becá bicí boro boro gór ókkol, eskul ókkol, fúngri kiyang ókkol nuksan óiye, ar rastagát becá bicí nuksan óiye. Bas farar mazé 300-400 gór asé dé héçe takriban 10cán fañscán héndilla gór baiccá dé asé, ziínor mazé manúic ókkol zaiyaré táikke dé asé. Yárfore Mondhúr elakar mazé yó tufan bicí tes ar faní yó uiththé dé asé. Ehón ehón bicí nuksan noóileyó mogor Aikkaf elakar mazé bicí kafí dhoóñr nuksan óiye. Ar ehón ehón Bangladecór Koksbazar elaka, Teknaf, Cáfoddi elakar mazé yó boiyar bicí tes óiye. Ar hás gorí muhajirin Rohingya kemp asé dé elaka iínor mazé yó kafí tes boiyar bar faní ekkána ehóno hom uçíleyó mogor raitiyalla becá bicí dhor. Ziyánolla tamám Rohingya bái boin beggúnor hañsé muhajirin Rohingya kempottú óti Arkanottú duar aros goijjé. Ar Bangladecór uttoror elaka Muckálir uzu yó tufan bicí dhoóñr hísafe nozor táiye endilla Bangladecóttu yó hóbor mutabek update der. Yárfore aijja zibá Aikkafor elakat, yárfore Mongdhu aró oinno oinno Membiya elaka ókkolor mazé bicí tes hísafe boiyar óiyaré tufan dhoóñr óiye dé háñdoinna 4:30 bazde tunor mazé. Aró hóbor mutabek Arkanor mazé, hás gorí Aikkafor elakar mazé tufan boiyar bec ónor zoriya telifón lainó thawar ókkol báñgi giyé goi, ar ehón ehón intanet bicí zaga ókkolor mazé bon asé, ar mobailó kissú zaga ókkolor mazé bon asé, ziyánor zoriya ehón lóti furafuri hoddúr nuksan óiye yíanoró update di nofarer bóli hóbor mutabek zana zar. Ar ehónor hóbor mutabek saiklon Mouka tufan ibá bicí dhoóñr hísafe baiyé dé Arkanor mazé, héçe bútore Aikkaf lóti loiyaré endilla oinno oinno elaka ókkolor mazé. Aró tufan mafar dipartmentottú ibá góndhaye 100 mail foijjonto boiyar óibo, ar 10 fut foijjonto faní uormikká uçíbo en hoiyaré raitiyar thaimolla becá bicí perecani yó gorédde asé, ziyánolla duniyar kúlot asé dé tamám Rohingya bái boin ókkol beggúne hás gorí dua goríba, ar beggún ze elaka ókkolot, eriya ókkolot asé, muhajirin Rohingya kempot ar Arkanot beggún húciyar tákiba. Ar mousóm mafoiyar torfóttu thaime thaime update diyat asé dé, raitiyar thaimoré bicí dhor ar andáror thaimor mazé yó endilla tes tufan boiyar óibar asé dé híanolla háñzoinna asóror baade lóti Arkanor thaim, Bangladecór thaim, zaga zaga hókumote elan gorédde asé manúic ókkolóre toiyari óibolla ar manúic ókkol uñsol zagar uzu, endilla hefazotor uzu zaibo goilla. Bormar ehón ehónor Irawddir hóbor mutabek Arkanor mazé raitor oddó kafan foijjonto tufan ibá táit fare en hoiyó update diyat asé. Ar ehón ehón Bangladecór muhajirin Rohingya kempor mazé yó háñzoinna lóti bicí tes óiye, ziyánolla tamám kempot asé dé Rohingya bái boin ókkol onorá beggún húciyar tákiba, ar hás gorí raitiyar thaimot dé yíanolla onorá nizor nizor fuain suaindóre ar burá murobbi ókkolóre, hás gorí maiyafuain ókkolóre becá bicí hefazot goríba ar húciyar tákiba. Yíanolla dinor foór táti lótiyaré onorá ze zeikká faro híkka homos kom murobbi ókkol ar gura fuain ókkol, maiyafuain ókkolóre tuáñra hefazot do. Yárfore raitiyar thaimor mazé bicí húciyar táka foredde. Hóbor mutabek raitiyar thaimor mazé tufan ibá hoikká becó, hoikká homó ar hoikká hon hálot ó yían ehón foijjonto lagatar elan gorát asé dé mutabek thaime thaime mousóm tufan mafoiya ókkole hóbor dedde mutabek óit fare 20 fit foijjonto bá zagar mazé faní uçíbo, 16 fut uçíbo, 10 fut uçíbo, endilla yó asé. Yíanolla fottek zon Rohingya bái boin ókkol onorá beggúne dua goríba ar húciyar tákiba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.